improviseeritud kunstinäitus on meil praegu siin Ringvaate stuudios avatud ja suur näitus läheb lahti pühapäeval, kui Telliskivi loomelinnakus siis Janar Siniväli oma elu esimese näituse avab. Aga huvitav on see, et Janar on täielik nõukaaja fänn ja ma ei tea, kas see tuleb sellest, et Eesti televisioonis on väga edukas sari ENSV. Ei, ma esiteks ei ütleks, et ma selle fänn olen. See oli tegelikult täiesti absurdne aeg. Pigem ütleme nii, et ma mängin selle ajaga. Selle ajaga on huvitav mängida. Ma tooks paralleeli, et kui me vaatame siin näiteks kirjanike ja filmimehi, kes on sündinud siin 30-ndatel, 40-ndatel, nemad hästi palju kasutasid oma loomingus teist maailma seda. Vaevalt nad tegid seda sellepärast, et nad neid aegu tagasi tahaks või et, no, et mingi aurav rümp on nagu tore asi kirjeldada. Ütleme, et nad panid lihtsalt sinna koledasse aega inimese näiteks ja vaatasid, kas see jääb inimeseks. No, samamoodi mina võtan ühe absurdse majandusmudeli tööstustoodangu, paigutan ta pildile ja vaatan, kas ta jääb ilus. No, jääb tegelikult. No, me näeme ka ühte sinu pilti. Aga sa ei ole kunagi kunsti õppinud, aga ma saanud sinu kirg joonistada on nii suur ja vajadus seda kõikidele teistele näidata, et sa oled otsustanud ikkagi need avalikused luua pildid. Ütleme nii, et ükski asi, mis ma praegu teen, ei ole mul tegelikult nii-öelda kraadiga, et mind on koolitanud nii-öelda elukooli kuues kursus. Nii et selles mõttes jah, ma nii-öelda kunstnik, et sunfti ma ei kuulu. Miks sa tahad oma pildid näitusele panna siis? See on selline, ütleme, loogiline jada. Ütleme, ma mingi hetk hakkasin sellega tegelema täiesti juhuslikult. Ja tundus, et tuleb väga hästi välja? No tegelikult ma katsetasin turgu natukene. Ma proovisin osad neist müüki panna ja kui nad kõik ära osteti, siis ma mõtlesin, et järelikult on turul nagu täitmata. Kui palju sinu piltidest makstakse turul? No ütleme, et turg paneb asja paika reaalajas, aga 10 sendiga pole midagi pidanud müüma. Nii et on ikkagi veidikene rohkem saanud. No selline üsna kummaline pilt on see. Jah, selle nimi on Kõne Fjodorile. Et siin on üks selline õline proletariaadi käsi, mis vastab tähtsale kõnele. Ega siin nagu, siin võibolla sügavamat mõtet ei olegi. Võibolla viitab natuke sellele, et töö seisis, aga palk jooksis. Nii, aga vaatame ühte pilti veel. See on nüüd Muhu monoloog. Ma arvan, et selle pildi konteksti tunneb igaks ära. Kuidas sa joonistad? Et miks sa seda nõukogude aega joonistad? Ja kas sa, kuidas see käib? Et kas sa joonistad nagu mälupilte või... Pigem mul tekib mingi visioon ja siis ma kas pildistan ise mingit objekti või siis võtangi mingi asja ette ja üritan seda järele teha või siis noh, tõesti kompunnin midagi kokku. Et ega nad nüüd ei ole ükski, ei ole tehtud spetsiaalselt selleks, et nagu näidata. Nad on maalitud puhtalt, spontaanselt. No sa oled ise 30-aastane, mis tähendab seda, et sa sündisid aastalt 1982. Ja selles mõttes olid ikka üsna väike poiss, kui nõukaaeg oli. Missugune sinu mälestused sellest ajast on? No, ütleme, et ma ikkagi sündisin selle ajal, kui juba varsti hakkas toimuma perestroika, ehk siis minu teadlikuselus ja ütleme siin laulev revolutsioon. Nii et selles mõttes need meeleolud võibolla olid isegi juba nõksu helgemad. Aga loomulikult ma mäletan seda absurdi. Samal ajal ma ei pidanud ise selles olelusvõitluses ju selle ajal veel osalema. Nii et võibolla minul ja minu generatsioonil ei ole seda kibedust sellest ajast nii sügavalt sees, et me ei saaks seda objektiivselt analüüsida. Nii et ma leian, et noh, kuigi paljud küsivad, et noh, mida sa nolk mäletad sellest ajast. Aga vaata need inimesed, kes seal ajas liiga kaua elasid, nad on juba väga emotsionaalselt seotud. Et nad kas täielikult eitavad või mis veel tõsisem, praegu on hakanud järjest rohkemat seda aega heroiseerima. Ja see on ohumärk. No kas arvad, kas need inimesed, kes on nõukaal kasvanud või need inimesed, kes nüüd ei teagi, mis asi see aeg üleüldsegi on, erinevad ka kuidagi pidi? Tegelikult erinevad küll, et vaata, kuna see nõukaaeg ju tegelikult mingi hetk lükati täiesti kõrvale, siis noh, pesuveega läks välja ka palju sellist, mida oleks täna vaja meeles pidada. Noh, ma toon ühe näite, et kui nõukogude ajal oli ajalehtedes ja meediast sensuur, siis inimestel oli tohutult hea võime ridade vahelt lugeda ja analüüsida, mis nad loevad. Siis täna on tegelikult infot nii palju, et inimesed on hästi pealiskaudseks muutunud. Nad sildistavad, sest kohe tuleb uus uudis peale, nad ei jõua enam seda läbi mõtestada. Ja see on ka üks ohumärk täna.
Sellistel teemadel niisiis igal juhul Janar on joonistanud ka pilte ning kõik Telliskivi loomelinnakus alates pühapäevast saavad seda näha. Muide, kui palju sa ise isiklikus elus sellist elustiili harrastad? Ma tean, et sul on Žiguli auto, sa tõepoolest sõidad sellega ringi. Ma mõnikord sõidan küll, aga ütleme, et see on pigem mul selline hobi, et ega isegi ütleme Jüri Kuuskema ei käi igapäevaselt hobusega tööl. Et noh, selles mõttes ma ikkagi oma igapäevast tööd teen tänases päevas. Aga auto sõidab täiesti? Absoluutselt. No võt, sellised meeleolud siis nõukogude ajast. Aitäh tulemast ja edu igal juhul piltidega. Tarvis. Ja me läheme edasi keskia teemadega. Muide, sa oled 30 aastane, kas sa pead ennast keskiajaliseks? Ma parem ei lahterda, mul oli keskia kriis juba 21 aastaselt ära, nii et nüüd ma olen noor. Euroopast igal juhul on aga värske uuring tulnud ja seal selgub, keda siis tänapäeval on sobilik pidada keskiajaliseks ja keda nooreks.